En las playas del lago Ginebra, un campamento adventista de verano tocó los corazones y las vidas de los jóvenes de Suiza. Durante el verano, Adriana trabaja en el Plag debido a los positivos recuerdos que tiene como campista. Pasábamos momentos junto al lago, conversando alrededor de la fogata. Eso te permite estar con una o varias personas, pero también intercambiar experiencias, compartir nuestras luchas, tener momentos especiales unos con otros y animarnos unos a otros. Los campistas pasan el día en divertidas actividades como deportes acuáticos en el lago, pero desarrollar una conexión con Jesús tiene prioridad. Las actividades en las que pude ser parte aquí como conquistadora y joven y tener personas como líderes de iglesia y los pastores para nutrir mi fe, realmente me ayudaron a desarrollar mi fe. Reunirme aquí con las personas todavía me da energía espiritual. Adriana ha visto a muchas personas entregar sus corazones a Jesús y ser bautizadas en el lago debido a las experiencias en el campamento. Me da escalofríos pensarlo. Nos damos cuenta de hasta qué punto tenemos un Dios presente, grande y que está con nosotros en todo momento. Estas experiencias nos muestran de verdad la presencia de un Dios en nuestras vidas. El campamento queda entre dos ciudades, Ginebra y Lausana, lo que la ubica en el centro para que muchos puedan asistir. El acceso privado al lago brinda seguridad para que disfruten del agua. Con los años de diversión y crecimiento espiritual que ha brindado el campamento, el tiempo le ha pasado la factura a las instalaciones. Se pueden hacer programas solo en los meses más cálidos debido a las tuberías y la plomería. En los meses más fríos, las tuberías se congelan, impidiendo el uso de la cocina y los baños. Otro problema es la cocina. Necesita espacio para almacenar alimentos, una mejor distribución y nuevos electrodomésticos. Con estas mejoras, el campamento podría funcionar todo el año y abrir nuevas oportunidades. Parte de su ofrenda del 13º sábado de este trimestre se usará para las renovaciones de la Plag. Su aporte permitirá que se realicen más programas todo el año. Por favor, ore por este proyecto en Suiza. Gracias por apoyar la ofrenda que hace una diferencia en las vidas de personas como Adriana.